Cześć, z tej strony Jan Kiliński, witajcie na kanale Dartmoor Bikes Polska. Ostatnio pokazywałem Wam, jak wygląda nasza nowa jeepowa maszyna Jeepbird. Opowiedziałem o bar modzie, a dzisiaj chciałbym opowiedzieć o kolejnej części, którą zaprojektowaliśmy specjalnie pod freeride, pod jeeping, czyli napinacz do singla dla roweru zawieszonego. Opowiem Wam, jak go zamontować i jak działa. Zacznijmy od tego, o co chodzi z napinaczem do singla, do fulla. W dertówce nie mamy takiego napinacza. Mamy poziome haki, możemy napiąć łańcuch i wtedy mamy dobrze zrobionego singla. W ramie zawieszonej, która nie ma osi obrotu na suporcie, tak jak na przykład jest w Shine, długość pomiędzy zębatką a tylną piastą się zmienia. W momencie, kiedy siadamy na rower, ona się wydłuża. Więc jeżeli mielibyśmy singla na sztywno, to po prostu rama by się nie uginała, no chyba że usiedlibyśmy mocno, to wtedy byśmy zerwali łańcuch. Dlatego potrzebujemy rozwiązanie, które pozwoli, żeby ta odległość mogła się delikatnie wydłużać i tym jest napinacz do single speeda. Nasz napinacz nie jest dla każdego, oczywiście pasuje on nie tylko dla Dartmoora, ale musimy spełniać kilka ważnych rzeczy. Przede wszystkim musimy mieć ramę ze standardem haka UDH, ponieważ ten napinacz nie przyczepia się do haka, tylko przyczepia się zamiast haka. Potem Wam pokażę podczas montowania, dlaczego to jest dobre rozwiązanie. Druga rzecz, to musimy mieć piastę, gdzie możemy ustawić linię łańcucha, chociaż delikatnie ją regulować, ponieważ na napinaczu nie możemy jej regulować. Założyłem, że dużo łatwiej jest wyregulować linię łańcucha na kasecie i mieć dobry, stały, sztywny napinacz, który nam się nie będzie rozkręcał, niż dodatkowo wprowadzać taką regulację w sam napinacz. Napinacz Dartmoora jest przewidziany do linii łańcucha 54 mm i taką linię powinniśmy sobie ustawić na pieście. Możemy to zrobić na etapie zakładania napinacza i porównywania, w którym miejscu powinna być zębatka. Więc jeżeli mamy adapter do singla, to musi on mieć małe podkładki, żebyśmy mieli możliwość tej regulacji. Mam już zdemontowany łańcuch, zostaje mi przerzutka i haki. Najpierw demontuję przerzutkę. Następnie demontuję hak UDH. Pamiętajcie, że hak ma odwrotny gwint, czyli demontujemy go tak, jakbyśmy go chcieli przykręcić. I dopiero teraz zamiast haka przerzutki montujemy nasz napinacz. Napinacz, podkładka na śrubę. Możemy nasmarować gwint delikatnie i skręcamy, tak jakbyśmy odkręcali, bo gwint jest dalej odwrotny. Dopychamy napinacz do przodu i dokręcamy. Następnie wkładamy koło. Zobaczcie, w porównaniu do przerzutki z tym napinaczem ważne jest, że koło wkładamy od tyłu. Napinacz jest tak przycięty, żeby koło idealnie weszło. I skręcamy już. Na tym etapie możemy spojrzeć z tyłu, czy linia łańcucha jest ustawiona równo z linią napinacza. Kolejny etap to przełożenie łańcucha. Jeden kółko od tyłu, od przodu, no i oczywiście ostatni od tyłu. Kiedy mamy przełożony łańcuch, możemy dobrać jego długość. Możemy sobie zahaczyć o korbę i powinniśmy dobrać tak długość łańcucha, żeby on był dosłownie napięty jakieś 30 stopni. Mamy trochę odgięty wózek, ale on jest na pewno nie może być w pozycji ponad 90 stopni w dół. Musi być delikatnie odsunięty w tamtą stronę. I kiedy mamy już dobraną długość łańcucha, możemy zdjąć łańcuch z koronki i spiąć go w dobrej pozycji. Napinacz ciągle może pracować bardziej. Jak widzicie, naprawdę sprężyna jest bardzo, bardzo mocna i ciężko, żeby łańcuch nam teraz spadł. To, o czym musicie pamiętać, używając tego napinacza, to zawsze koło wkładamy i wyjmujemy do tyłu, delikatnie w dół i do tyłu, nie jak w przypadku przerzutki, tylko do dołu. Druga rzecz, z racji, że mamy singla, nie potrzebujemy żadnego napinacza na przedniej zębatce, więc do zdejmowania i zakładania tylnego koła w tym przypadku musimy zdjąć łańcuch z przedniej zębatki. Dzięki temu udało nam się zrobić napinacz, który ma tylko jedną oś obrotu, napinacz, który się nie rozkręca, napinacz, który jest bardzo skuteczny, ale za każdym razem, tak jak zobaczycie teraz, po prostu zdejmujemy najpierw
łańcuch, potem odkręcamy koło i potem wyciągamy koło do tyłu i na końcu zdejmujemy dopiero łańcuch z tylnej zębatki. Jeżeli chodzi o kompatybilność napinacza z ramami, rowerami Dartmoora, no to na pewno mamy Jeepbirda, Rockbirda, wszystkie Thunderbirdy. Nie jest kompatybilny z Hornetami, nie jest kompatybilny z Blackbirdami i Bluebirdami. Warto o tym pamiętać, że zanim decydujecie się na ten napinacz, sprawdźcie, czy macie ramę w standardzie HK UDH.